èmi ti rámi iná ọlọ́run o. Wọ́n sọ pé máa jẹ́ ènìyàn nílé ayé, èmù sí bàtán lórèrè lérè ọ̀rọ̀. Wọ́n á sọ pé máa lo kìkì nílé ayé, onílé koro àmọ́. No condition is permanent, tó dá mi lójú. Ọlọ́run tó dá mi kò ní fi mí sílẹ̀ fún ìyàjẹ̀ láyé. Ọba tó ṣanú àtòríṣe, lápùn wá ṣàmì sọ̀rọ̀ mi. Ọba tó gbá àtòríṣe sókè wá gbé mi sókè bàbá. Lọ́dún tí mo wà yìí ó jẹ́ kí n rògbò lò láyé. Lọ́dún tí mo wà yìí ó jẹ́ kí n rògbò lò láyé.